Laina hik-hikap-laga. Tangan ba? Ay sinangini haibada matik yamna chadraba mali. Ngan ba Laina gi makokta makhutna nanthabiduna adumna haigano. Nangdi aigini haibada khwaidigi matik sabini. Aini nangini haibada matik sadribadi. Aigi maramgi nangna pirang yamna sinthari. Masi aina matik sadabagini. Lainana tangan ba? Imado yam saukri. Aibo imana mamauni haidana punsigi lauksin biroidra. Ngan ba na amok ngaihaki saudana pangang nganglibani. Khara lairaga phakini. Nang adogi wakhal henjinna khanjingano. Wagano. Ai lairiba sini. Se kapado toklo. Adumna kapkano. Ai yengba nungaiti. Asumna ngan ba na Laina bu themjinbi. Ningthem wa khangkhraba mini shana hanbigi matawaduda ahal nektuna pau hanba chatloi haiba ma khangbagi mahagna oine yumlonaba ahal khara nektuna Laina hoida pau haidokpa chatri. Somnana pau do ngangbi shana tari. Mag sawana mai hauri toibi shana madi haraubana amuk toiba loiri. Mamana saubaga mangonda changdi. Ngangbi shana machana haraudu uraga shauna hairi. Karino, nangna aduk harauri madubo. Mina nangi nupa munkraga nati karino haibanina. Toibi shana noklaga. Nungaire, ho nungaire. Aidi haraubana isasi amuk toiba jagoidum saningi. Sadum sasira khangde. Hoida sagida hai. Sage, ai jagoi sage. Si haidana toibi shana tek tuna jagoi shari. Ngangbi shana matha shana makok pai makhada phamthai. Loire aigi ijat loire karino ba aina hoksik tawgadoise laikai loina mak khangrabashu yumlon kairo nabasing asidi khanglibaneba moigi mamangda ai mai se karamna thangalaka chattoino oibi shana jagoi saramodo leplaga aina haidro si thokani luhongbadu yaganu haidana pharamani ne hoksiktia imagi ijat natte loiribado aigini natte ai sibo nipa phangkhidro ngangbi shana kakngang tawna ho mama aduna di aduk phachana nangbo mama oiragena haire aduda aisu imung adu pungnop nop tabaduda ichana laiba nungaini khan nangbo thajikhibanina toibi shanana hausikti nungairaba natro mimang thokbasu aidi ngamlaroi ima pelo ngangbi shana phamlambadagi haugat chauna moina usitaba yaroi ai hausik sattuna shana hanbiga wa chap chaba amangang narugani yehe asuk usitaba hoibi sanana ho ngamjabi shenaro ai khoi kumhai yengjarage ngangbi shana machagi waga taramda thonga lomda sauna thoki somdana lagliba al singdo fida thaduna famu khaibasu khaidi shurida famadu de lefallaga adumak thamli mikhubi tauriba mataudu phachadre khan phag lauthukluduna mangol machi aduda thage tawi maside henbi saune hektamak laurei ai apa yamla sariba sikarigina pusinko ne phakto au singadu henbi gu usitaba matawoduda shaungo phaw adubu makhoi kari su khairakti mikhubi masu shaudi shauning laban adubu mi lairi khanna tapthana hai ima karino al singlak ibasi fida thadrabadi phajadiye henbina senalon chat yamna khangbra nang aina pusin kro hairabadi kok pusin khiba yadro liba al singadu amuk onsen hai lakpiriba an sing yaraga dilengbi kro ahallamana ibema shauning ba fana lairabasu amuk ta phathabiyune angangani se masa yana nuna sen ba oira male yaraga di biyamana henbi saurapna yare wa makhata birano mahak aigi ichanate noina thakpa tawikro aingoda magi wa panbiraklanu ho ai tajaningdre ngasai henbi gi mo matau thagolon bebar khangdaba singadu asum yengduna lairamba alamana khajik kholwang hairi bema nongi wangang sangangsi ai khoi ngasai digi tagi aduna tabani adu taba ngamlakrene ai khoi sen na thaki ahoni rama ma haiduna mingau shu kaude nam hai tawduna wa ngangba nangai khoi sikari oina oi nakhagi angang oina ubra henbina
Yari lengbiro. Ay nakoy jagat wa ngangnaba pamde. Amukta thuna yawikro. Alsing aduk usitaba matawaduda shauna mafi kalam thoki. Mikubi alsing sathibaga mamada shauna pendana hairi. Ima, nang sibu kari kokpan bano. Ay nahakse imani haibada sum hainaraktre. Henbina, satro, adudi laibirano. Ay ginaktaga amatta laibirano loy na magsatihro. Mikubi on sanabatan silakladuna imong sangki. Shom na nangangbi sana sanahan bi hoy da laktuna shauna kon karakan nangangli. Sanahan biya, karina tauri ba siya? Nati, karino haibani niya? Ay ko siyo pagiro. Sanahan bi kaplo mali mamay mamin ipom-pom taptanan komi. Isya, nanawo ngakpiyo. Isa warak bangamdaba ay isigi mapamda yamlale. Ngangwi sanana. Asum na miyamangda ikay ba pinabro? Iyong dalakta na isa piyo hay ba do? Sanahan mina amok. Ise, adum na di haibigano. Toybi sanado tamoy siyang na ay imaw oy siyagi kanjakibani. Ngangwi sanana. Sanahan biya, noy na tauri ba si ayam na pende? Isa no pibo karisulay na kanbang man ba na sani pagi tawong ado yam ni henmali? Ma henmali hay ba sini? Sanahan bina amok. Ise, ay hawzik suwakal hongdri. Toy bisanabu imaw ay yahay na ay hawzik sulipni. Ichani pa daw mama ay nasoy na natingbani. Nipido ka kainahan ge. Isi na yara gade toy bisanabu ay gikuta sinabiyo. Ngang bisana sanahan bigiwado da siyaw na kumai. Sanahan biya, nang giwado ay buusita ba niya? Sanahan bina, nati isi, adum nagkanbigano. Ay isiya buusita ba na tiyadi, tamoy seng na toy bisanabu imaw oy nung lubagini. Isi nanaw na haribawasi amuk tangdi yabiyo. Hentoy sanaribawari do nga saydigi lipto na taribani. Mamagi wakal yawda wahi singaduda magsawning laduna nga sidi mamada wahay rei. Ima karigino, ima nagyan asuk tadriba sibo. Tasaw na pahamdi haydo na ato ba no pipurak labani. Migi masalay sabi do, ima na may kuwan na bawa kit ng birano. Ayoy ni ikay si, imagi mataw do. Ngang bisanana. Sanahan biya. Isa mo migi lukak pizza gata ba mamado ay dinate? Nang namaram oy, nga sidi ay isagi izal lekhatare. Masida ay gisu iran yawi. Adubo ay makhatan isagi izal suwak na ba tabag tawraroy? Ay siya lagi, migi punsiyo manghalaga, noy di nungay na layo. Siya hayram ngang bi sana toki. Sanahan bi, sawman kiba na tayo na fam kangda, machano pido kupak na tadjilay. Ay yapayam sabra nang angang oy rabadi tumingnan lay ba kayo iya? Karigi ay ngon di ima sana na pagpagpiri ba no? Hentoy mamay do makut na payraga. Pugo, hat kisuhalo. Wakal tada mo nanggalay minado saruk ay sijak hage. Sanahan bi hentoy gi matjil bandu da amuk sumakut to na tadjili. Ngang ko da na nasindo, ngang ko. Hentoy kaplaga imong sensan. Som da na ngan ba pauk dari. Alsing do na tamlari. Laynabu intok li haibado, mak ngayak mangdo na lay. Alsing ado su sa takdo na hanakri. Nga na mahak manggodo da famlaga wakal kali. Layna na sa kumda sak tongli. Madi pao si tadri mayum na mabu intok li haibasi mahak kangdri. Ningtem mataw ginakta sang silak do na hayri. Itaw, hausi ka ritaw bani. Ima pa ba siya ay namingon na pausin krabani. Yung dalak lo haida na. Ngaan batak na. Sumkanzilo raga niya. Nung ningaglay. Miway ba ikoy siya. Ning tiyem na. Itaw. Pangkansu kanzilo na da. Ay koy miyam layri ba sining. Ay layri na koy gitama. Wakalwaga na. Ngaan manok fiyetaw na. Nang siya ay gidi marup asing mani. Nang layram magini ay nasapari mani. Ning tiyam na. Ado isandi pausi kangkrabra. Ngaan ba na amok? Kangdri. Magini ay nawari basi. Maray bakso tiba yaba tiri. Hausing na amok mayum na su intok piri. Ay magi kan badaway da. Ning tiyam na.
mayumna inthoklaga kaidoragi ai sumagi mabungni aini isanbu awonga mun tamduna luhongani ngan banok hairi badubu nangbu sel kayam paijarage ne ningthiamna hera nangso ai sinupa ni ne nupa na ngamdaba leiti hairi basi aina isanbu luhongani magi awat pa lelo tawbadabu aidi haibi hori siniko hayengwa isan silu na tawrakrabadi ne aidi nang phuni ko ngan banok adumain hairadi pura ga thamge nasansi ningthem mamit paini yenglaga siminani he nangasi ngan ba famlamadagi hawgattuna sak thonglibani na tawrido ai amukte hengbiruki kari no khangnaba khara taklugi nang swaida famlam ningthem suktoklaga hawredo mai pandabasi ibo lemadi tamuko ngan bana phangdabani ne sao ngan ba nok tona imong sanki ningthem murum soli migidi haina nungsi panthong yaukri aigidi nungsi haiba phawba ngamtri haina sum mai soli ngai thoibi sinadi nongba laktuna sen kiba soirosha asumna ngan ba amadi laina ningthem hoida adumak lei nakalamadana manisan mamana ba al kharagam punduna yu thakli iran su tingba nufi su phangauda sei su saba nungaire kaino ayam nungaire sidige hena nungaiba leitri mamana ba amana nati silbu kayam thadaruragene manisana mama hai singbiduna de faneamdi yamle aingondagi thiam dana masanupi pini haidana lokthukhribasi mamana bamna adude kamai tawne mangbada dum taro doiro manisana amuk adudani ne aina thawasi prok sagisi inkhon masi to mullabasu kanande aigi sialdu yobanati aduna ai matha yamna saribani nupi phangawdabudubudi karisu khandeda sial mangbasidi ai ahinga tumba yaba natida mamana ba amana karimnana sahiduna lire hairadine itawga sanaba ama yengidi haide angang pet lawbidubu hek pamsil adudadi minadum se lokthokpi khitabani ne itaw nang singbrana khanbani adubu yamna pangibo aikhoina nong phadok selge khitang puge hairurabadi laiti hektama hairine aduga phangsu phangloidaw nupidudadi sel thadai ura gadhani tawna manisan sauna nipadogi makhauri metlaga nangidudi ayu sitribro nang hatu haibro nang leiraga hatok ngama manisan nang kai khangde amanaba singdo soinaba tari khan manisan bu khamdorei ito adumna tawgunu si kanaba phati irinjana sega maiga hainasi si amuk thadowasi sheba thado haibani manisan nipadu khangin inthoklaga minai masa sidia mamanaba amana manisan bu themlai shaurunu sita yare toklu kaidawi manisana mai hori ngisida thaw mukhai silakladi mai du grang sakma masana tabani mamana bamna hoiba masusum haijariban shaururanuda adui saru kari tawsiga haibado khanasi manisana amuk khanbagidi khallei mamana bana kari khaliba manisan usitana noklaga masanu piya masat khabasu kabak fajabi masinga khara kanbi ama leirido madu oine lawrugadabani mamana baduna aduna pharene manisan noklaga manisan ainabu kok yaudi haibro haijilu yudo khara yam thakki ngaside mamana bana yamnadi thaksilu no nungthilnina ne nakuk puba ngamloi matamdi asum hauki numidang oiramgi matam oisilakpa adu aida ningthiamgi mama mapasu mayumda thunglari makhoi mayamdu lamya iduda famlaga wa khanari laina su fizina makuk kupsin tombigi nakal oirap phamli ningthiamgi mapa angauna nganba nangna kari pamli sengna hayu ai senapa makni khallune koiganu ko luhongba pambra natragana laigi soidnaba tawraga samjinge haibra karino apambado hairo nganbana baba
luhongba haibasidi punsida anirak suna honggi phangloi aduna nasadi sauna luhonggi haidana khalli angauna amu isana pambado pangthoklaga loiredana namana amu kari khaliba zatno ma shu wakhaldi yaumandaba haiduni adubu kari su khanganu noi gi damak ipa khoi mayam lairi yum sida sauna honglaga loire sida sum isagi imaugana lairabasune ipa gi dikai de do tombi su nabana haisu haibani nganba imauga nabani yum sida sum layuko nabana sawa phatri phauba nganbana ima baba nasabu lana khanbigano ima baba na nasai khoibu nungsiba nasagi laibak phaban adubu ai yumduda laigani ima yauba yaudaba ai yumdudagi bor jatra tawtuna laikhidraba ai gi babu khurum jaraga babagi mangol fangjaduna ai mabu lawbu chatkani angauna amuk isagi wakhaldo ipa suyan adubu imaudi yumdagi su inthokle hairabani ne imaugi yumsi madi ai khoida salage mapa mama sakna ai khoina kaina dan pirage laina wa aduda mapukning nungsidaktuna kapi tombi na thamjali kapkanu isa sidi isagi kari watkania ai khoi lairiba sini nangi apam pamda ima hoida loinamak haigadabani isagi awong awun loina sunane nang pabaga aigana hakani lainana ima nasa kari haigadabano khangsadi ima hoina nasagi tawbiriba mayamse nacha lamal singba ngamgani thasadi tombina amu karige lamanone adumna haigano se nangse imana hek poksabi isa gumbini imadi isa nupi su yaujade ai khoide harauribani ne nang lakpase ningthiam su nokfe tawna isan hojikti nangi awaba loirabani aduna kappa yadre nabung sangna aina nahakpu kainadan piragadabani tombina adomoi papa hayeng si ai angang anigi kothi yengthokpiruragi angauna amu yengluro panjigi wa targane makha taba karino amuk tauna naba tombi machani pada onsinduna thembung nang hayeng ne lainagi mayum sattuna magi kothi du lobiro choko ima kothi yengluge ningthiamna satpabudi satki adoima moigi mama duna amuk sumjit pairaga talakadra sini sumjituna ga kalakladi aidi loiredana tombina amu kallasu kandrasu isadi nupi thiba adum khangloroi dawnida aduna amhani kaidauge ningthiam paithoklaga hera ima adumna kati hainuda ainu horen nupi puselakladi ima kapni sha tombina isagi nupi do kharadi warani aidi magi khalubadane onthokna nungai khidra ningthiam makna kaigino haisibu isibu yamna phatrabrane phabani dai tombina nang phati haibagi nattine sindo nupi maraya madagi henba aduda imaudu nang ngangna badam mapum thetkadoribado imana ngaitaduna haibani mayamdo tumin noi ningthiam sunok fet ka tawraga hairipu noida kanbagi wane nupi dadi kaloi mana haibatani aina indoisi tongan sasi hairasu aidi yagi khalibani mana bu hairadi tombi magi fenato lauthoklaga machad uttuna henjilakladi ne si ubra se sina kandoiba aduni henjalakanu ningthiam noklaga phagi tawnida shum ashumne imungdo nungaiba wari kaya saduna numituma shu haukirami mathangi numini ningthiam mamana aibagi matung inna laina hoigi mayumda kuthi lowba laklami sumangduda lep yam tanna kauri yum sibu kana laige ho kanamta leitrabro henbi de kaithial thokibagi yumduda leitaba matam mikhubi mapalda mi kawbaduda emungdagi thoklai ningthiam leplaga leirambadudha khanghodana mihu chongakle ningthiam mikhubi thoklakpaduda hairei mikhubiya aise thabak amagi lakpani ne noi ma leitro
มีคูบีคนเจลตัวปิกนักคุมนี่ไลเตียตานิ่งเทียมใครเที่ยวทุกขี้การีเลยระเกะนิ่งเทียมนะนั่งวันเดหายระเกะดูดิน้อยน่ะเสียกี่กุฏิดอเล่าเกลักปะนี่งั้นสิเชปันจีดปูระกะลูกบุกิมาทำเล็บบุดอกวะอะดูกินอะดูนั่งบูน้อยเสียกี่กุฏิทำมังกะขังบรอมีคูบีมาปีราทานขังนี่อะดูตานิ่งเทียมอิเสียดกับกันนูนะไอ้น่ะหายระหายน่ะทำบิวก็อีมานะว่าเขายาวเดี๋ยวโอยบ้านะอิเสียบุอินทุกปีนิ่งเทียมนะน้อยเสียกี่ดีนั่งกะริสุวากันนูดามาหักนุ่งไงเนี่ยเลยนั่งสูน้อยเสียกี่ลูกของใบยาวเวลามีคูบีนะอามุหลักตัวนี้อะดูไอ้กุฏิเราทุกลูกขี้เกก็มีคูบีกุฏิเราทุกไปอีมงชังกี้นิ่งเทียมมาจิลละชวนอาชีนักการมกันเด็กว่าเขาตาริจันมาช่วยเอานะพัชนาที่อวลักปนิชาไงฮักกี้มาตรงมีคูบีกุฏิปุถุรักตุนทุกเลยนิ่งเทียมตะกุฏิตัวปีตุนะตานิ่งเทียมอิเสียดไอ้ลูกของวัยาวสวยแต่ละกันนี่ทำบิวก็นิ่งเทียมนะทำกี่อะดูดีไอ้ชัวมุกเสลกี้อีมาไงฮอริมีคูบีนะอามุพัมชูพัมเดรตาวริสินิ่งเทียมนกเฟียตาวนะกูนะพัมละกี้ชีหายรำนิ่งเทียมสักมีคูบีนิ่งเทียมนะสักกี่บดูยังมาปีสินทาตักนะมาจิลละสวยท่านิ่งเทียมนังสิไอ้นาดีทำไมอามักป้ามาเตยาวนะนุ่งสิขีบันิก็อาดูอิสวรมานาดีนังสิไอ้โอยุตัมบิรัมทรีอาดูไอ้การิสุขันดีนังกินุ่งไอ้บัดนะไอ้กินุ่งไอ้บัสักลักนังเนขันจารีบมาหักอาดูกะทุ่งนาบโอยุก็ไอ้ดิเป็นทุกลักนิ่งเทียมเฮกทุกขีบกันนี้มันนิสานะมามานะบะอามาga hindiห้อยตะลักลิบดมีคุยมาสุอิมงชังลำรีมังโกลดูดมังละกะลิบมันนิสานมิดคูบีอูบดานกเฟตาวนะมามานะบดูดหายมาสักเซซีสุสุมิยาบันีพัจบันีบะมามานะบดูนะพัจายมีคูบีมันนิสานลักบดูอูบดาทวายนุงไอรำดับกะสวยมังคีมักชาวนิ่งนะมันนิสานดียังไงมันนิสานนกละนะอะดูไม่ยังละกันงูนุ่งสีเกตาวีมีคูบีนะอาดิพานาโอยคาร์คาร์เลมบัตามนังกิสหิดดดีมีดีมาชูพาวพังนักราบันีมันนิสานอะดูดีเห็นมันราไอ้น่าหายเกลักดิสิกามีคูบีนะอามุอิมาลัยเตอะดูน่าเล็งบิโรมันนิสานโนอิมากันนัตเตดาไอ้น่าวาริสาโดยเซนังกันเนมีคูบีนะไอ้กะดีการิวาริโนนังกะชานะกะดาบาวาริเลยเตมันนิสานอามุนังน่ะเลยตรัสไอ้ดินังอนดะไฮดูวาเลยอะดูน่ะอีบานิวาริสาดะบะยาดะมันมีคูบิชอร์สังนคนตุกละกะใครโนไฮดูไฮดูไอ้ทับกเลยมันนิสันอุสิตนะนกละกะโนอีมานะนาซีเอปีนี่นะอิงอนดะกิลาวคิบะเซลยามโดโนอินะสิงบะชูงำละรอยไอ้กิดีเซลมังบะยาดีอะดูน่ะนังเซไอ้นี่ลาวดะกิตอบันทั้งเอาดีมิดคูบีมังโกลเดเล็บลำมาดิกิสุมังตำนักกุมทารักตุนะมันนิสันกิมาไม่ดิคุปักเนทารักปะขังบรนังอะดูอุสิตาบะมันนิสันมาคุตตุนมาไม่ดิไปสินชาวนะทุนลาวินังนะชัวไอ้งวนดิคุปักเนทาบะนังชุขังบรดอนูปีนี่หายบะกะขังดามันนิสันมาสมิดคูบีดอันคัตตุนะคุปักเนทาจินกีมันนิสันกิมามานะบดุนะปักนะอิโต้ก็เรื่องตัวริบดูบ่สวยนะบะตายมีคูบีคุดเจ้าดูนะชาพูกันนะทัจลักปดุดาไล่ไม่ได้ดูชินดูนะเลยมันนิสันชาวนะเต้ามาเสมียามนุอุสิตระเดอุสิตาบกิทับกตาวกีชีหายดูนะมันนิสันมีคูบีกิคุดังดูไปดูนะอิมุงลมดูสิงสินนะบุขนะเลยมีคูบีกิมันนะกับละกันลาวีkana lagi ke ay bo amok ta kan dio tado kuchi tado manisan karim na nang kadai de sien dawring asidia langning mami lakshen manisan ay na mawalaw gado bonati nang di nga si ay ge soy no way gani ito kariyengli nupi se sing bayawro une mamana ba duna pakana ito nang shawya di ay di nang itabak si di yaw bangam laroy nang thokpa tahoro ay sale si hay na mamana ba du de sen chat
Manisan madi hande mitkubibu imong tamna singsinaba hotnarei. Mitkubi masu kaplaga lauba lepti. Yumlonaba singsu yum lanna tabanina mitkubi na lauribado wauri ditai adubu toina kana sainaba taubanina. Mayam sing aduso toina kanjiludi. Asumna Manisana mitkubibu singduna husilakbana thongsil yorkli. Mitkubi thongduda makutuna yalaga. Tado, nang aibu yamna tuna tado. Nang busara, kaigino nang migi wakal senriba. Tado haibane. Manisan nuklaga usitana haibi. Mane, aidi sani. Aduna nang sidi sa aina setuna sabatari. Kanana kan bidoriba. Nang kapu, nang kanna kapu. Anido thongsil aduda mukna tunalay. Tanjaduda ni kanglaw lawrakpado. Ise! Anido konji aduda fat yang thorai. Mitkubi kaplaga. Toiba! Manisan toiba ubada mitkubi paramado tadokduna siyan kigitaw. Toiba siyan gitawriba Manisan ufaduna futhaba horei. Toiba shauna saram sasatpa nang ngasidi ay kutta sibatari. Manisan sayna kangduna ibungo ayan kare ay matong tawjararoy ay bu amukta tadokbiyo. Hausikta nung sagum masong palambado uchi on kare Manisan. Toiba tadi Manisan makut pena puri. Matawduda toiba ga lakminariba ni piyaduna pakat na hairi. Ta toiba yare toklo seba sinaba tariba si toklo ba. Mikubi kaplaga sensilagtuna maupabu kamtorei. Toiba toklo mi pata sina siba naba toklabadi inawda satagani toklo. Toiba Manisan bu amuktang makhong nuna kauksili. Yam thuna mafam sidigi chatkro. Natrabadi nang ngasi aigi kutta siba soiroi. Chatkro salo. Manisan ngamboy ngamdaboy tauna hagatuna sigli tongala domda sienkri.